Sewɔƒeamenɔla xoxoa na Tamale Central nye Aƒetɔ Inusa Fuseni eɖee gblɔ be naneke mate ŋu axe mɔ na NDC dunyaheha ƒe dziɖuɖu le ƒe 2024 ƒe akɔdadawo me o. Le eƒe nyanua, enya yi ke gblɔm dumevi aɖewo le be Aƒetɔ Asiedu Nketia ƒe enya aɖewo ke edo ɖe yaƒã la dzi ate ŋu anye nane yi ke aɖe fu ne dunyaheha eɖe me be ema mele eteƒe o. Le nutsotsowo nua, Aƒetɔ Asiedu Nketia yi ke agbagba dzem be yeaʋli ho anye zimenɔla na NDC dunyaheha eƒe nuƒoƒo aɖewo edo ɖe yaƒã la dzi to eƒe manyamanya me le eyime ke wò etsɔ nya ɖe woƒe zimenɔla yi ke le zia dzi fifia ye nye Aƒetɔ Ofosu Ampofo nu be eya nye ame yi ke mete ŋu ena nutsotso nyui alo ekɔ nuléɖiwo ke edze be yewo akɔ na yewoƒe senyalawo le eyime ke yewo ko ƒe 2020 ƒe akɔdada metsonu ƒe nyawo ekɔkɔ yi ɖe ʋɔnui o. Ke eɖe me be ɖe ale yi ke me ete ŋu kɔ naneke na yewo yi ke nye kpeɖodziwoa eya wɔe be yewo ɖo ʋɔnu hã yewo mete ŋu ne yewo agblɔ nya ɖeke aɖo ekpe edzi o. Ke eyime ke Aƒetɔ Inusa nɔ nu ƒom tso nya yawo ŋua, eɖe me be enya yi ke Aƒetɔ Asiedu Nketia gblɔa menye nya wònye wògblɔ be wòaɖo dumeviwo gbɔ alo woada ɖe dumeviwo gbɔ hafi o, ke boŋ enume ko ɖem wòle ɖe ale yi ke ko wòva dzɔe hafi wòva dzɔ be yewo NDC tɔwo yewo va ɖo afi yi ke yewo le egbe eyime ke yewo mete ŋu ekpɔ dziɖuɖu le akɔdada me o eye yewo yi ɖe akɔdada ƒe nyawo gbɔ le ʋɔnu hã yewo mete ŋu ewɔ naneke tso ŋua eya koe wò eme ɖem na akɔdalawo eye dzi eɖe me be Aƒetɔ Asiedu Nketia ƒe nya ye wògblɔa togbɔ be ate ŋu ahe kuxi aɖewo age ɖe dunyaheha me hã eye ye mekpɔe be ema ate ŋu ahe naneke yi ke aɖe fu na dunyaheha ƒe dziɖuɖu le ƒe 2024 ƒe akɔdadawo me o. Eye wòyi dzi eɖe me hã be ye edom ɖe akɔdalawo gbɔ be woate ŋu alé ŋku ɖe ame yiwo ke ho ʋlim fia be woanye yewoƒe nunɔlawo vevietɔe nye yewoƒe zimenɔlawoa woalé ŋku ɖe wo ŋu nyuie be wo dometɔ kae ŋue ŋusẽ le eyi ke edze ate ŋu akplɔ dunyaheha be yewo ate ŋu aɖu dzi le ƒe 2024 ƒe akɔdada me be yewo aɖo ŋugbedodo ƒe anyigba dzi mahã.